Tua hi decoration ho abol uvin. Decoration abol kho lai tau hi uvin na. Amaho lamkai na hi. Tua hi jan pung 10 lang hi ta na in la decoration hi kichai thei nai poi. Decoration hi chi jom pe in. Nga neo ho. Decoration ho kipan ta ding na. Tua hi jan pung 10 lang hi ten. Tua hi ka boi chang lai, boi khut lai tau hi na. Decoration ho hi. Jinga program ho jing hi ta. Tua hi youth ho toh khanglai ho toh ka kitho vai ta hi. Boi la la ka bol ta. Nang don sang no a. Hau Min Thang. Pamlang view he, chi Pamlang view. Tuni hi akin chu hi tan, jani a chu decoration ho kabol chai ve. Tuni hi akin hi tan, tuni a loi pau gol va bol in di ching tan tua hi ka chi pe tan tan lo, tuni hi Molenphai TBA Church di hin na. Mipi ho hung khom sau sau tau in tua ka chi pan pan he. Mipi le ka kit man sa neo neo program neo neo ho chu kan ba ka do do tan te. So hi. Tuni program na. Langa mahajon, mahajon cho ma pak. Maicham semna hi, Tolam nu le pa hi tuni hi. Abana recommendation semdohna, Pa Reverend Singson Haodong Secretary hi. Kinthen Puphat, Reverend Seitam Singson. Labung Baptist Fellowship Reception. Nga kam mai mai nga. Nga panda, nga panda. Min asa chi um va. Hey, nang ipi bol nalai? Nale, nale. Jio Fiber ho mama. Jio Fiber ho mama he. Help pu. Sihna hijongle. Natna hihen. Natna hihen. Damlai hijongle. Damlai hijongle. Thina'n eikhen lhon kahsea. Thina'n eikhen lhon kahsea. Pathen lungdei dungjuiya. Pathen lungdei dungjuiya. Kaji dinga kajot nahi. Kaji dinga kajot nahi. Hiche na chunga kakitep nahi. Hiche na chunga kakitepna ahi. Hiche khut vel hi. Masang lai a pat na khutden hi kitepna suhditna, hiche sana khutden na kimang hi. Cheng thei lou, tul thei lou, among be. Tunia kicheng cheng ni u, kimu thei nau, kei thei lou, kicheng ni tul thei lou, among be hi be sa na, kimu thei lou hi. Keiman hiche sana khutden hi, keima Paogolin hiche sana khutden hi. Keima Paogolin hiche sana khutden hi. Ikitepna le kingailutna. Ikitep le ngailutna. Tul thei lou hi vetsahna. Tul thei lou hi vetsahna. Pakai mina. Pakai mina. Kabulpeh nahi. Kabulpeh nahi. Keiman hiche sana khutden hi. Keiman hiche sana khutden hi. Tunia ikitepna le. Tunia ikitepna le. Ikingailutna tul thei lou vetsahna. Ikingailutna tul thei lou vetsahna. Kabulpeh nahi. Kabulpeh nahi. Hijeh chun Pathen kopcha chu hen. Tuni keima Bel hi abol got hin na. Lim na kap got ham kati. Chi bel hi pe di tiu hin. Nga ha si si hin. Nga si si hin. Bel hi tuni mopa pe di kati u hi. Yo party si si kei panglo e ma kei lim kap ma kapan lim u hi. Kei panglo kei o. Te pang hung in, kipa um in, amang. Tuni golvah a hung pha in na. Kipa um mama in. Tuni hi mi ajat jat toh kakisuto na tuni kaloipa u. Kaga golvah ga bolna uva. Tua hin keiho hi, keiho la hi. Mi khat ajinei tan, mi thum jinei nailou hin. Chuban le kakoma um nu hi, neh soh kei ding u hi na. Ama hi artist Nenei Doungel ahin. Ama hi gollhang a sima mala, nungah a sima mala ahin na. Tuni ve leu jing keiho kisem dan dan a hung kisem jing hin. Ama hi mi phu he khat, neh diu khat chu na. Keiho lai kaga tuni kaga kisu, ama long sei nom nei mai thei na. Sei nom le ga sei khat. Ka viewers ho koma ga sei nom na. Tuni khosunga, khosunga dinga ja um ta, ajo teng le, khosunga dinga kin um ta le, khosung khanglai a dinga very important go ama, tuni nikho a na, tabang dan theng a ji nei thei a hung um na chunga, ama chunga youth minin kipa thu kan sei uvin, ajo teng le, Ukol toh jong, ta tokhom thei a ka um jeh in, ama chunga jong ka kipana sang e. Kipa um e, kipa um e. Ala sa mong mong ina tuni hi mi jat jat kisi tu hin na. Langa ko Jamlinu nong um in, Jamlinu Suso nong um in na. Ama hi keiho la hung thanom poi. Yo te la neo neo chu kan kap le le diu yo le. हो गया भाई। Kap sao de ke langa ko. Chi tu leo. Kap di hung um lou di na kap se le. Ni ka tam me ka chi de. Ngau tu ngo. Ha. Ken tuni hilai, Sir Govin, tuni na kin na neina chunga hi, noipa hi themkhat ka nei jin, chi ken do ding na. Ka do nom chu ima dang hi poi. Pasal khat hin na jal a chu jinei chu alou thei lou hi. Noipa hin, che YouTube video hi a boipi, che bou bou hi boipi. A boipi. Family sem ding lam hi lunggot anei em? Hi kahin dong nom e. Lunggot anei em bai? Family sem lam pa hi nge koi family sem nom lou ne ham na thim ding kisei le. Ahinla ni ha su ke. Tulai hi numei ai ta na. Numei hi mo jol jol thei hi tapon. Jidi khat chu hoi ta kive hen na. Chulou na ta le tulai hi ga kisei le. Numei jong hi mi hoi ta ve hin na. Chipa hi kichenpi nom kasa di ham, chipa hi kichenpi ni kamang di ham, ti hi ve hin na. Ei hin ga kiti numei hi, hin jol thei le hoi ta kijol hin na, kei numei jol ta kijol hin na. Numei hi ka khat ka jol a le ka lungthim pumpi ama ka pi hin na. Ahivang lolhinna ka mu jong. Nga lang pa ngai ga kisei le vang ka nei lou jeh hin. Tu te din vang ma chang sei ti pun na. Ji henge. Ji ding chu ka hol jing nalai e. Ji ka ga sei don nom e. Aphai, nana ja diu jong ka gingchai in. Ka loipa hi, neo a kona kana kivop diu hi na. Ama hi mi kitah mong mong. Hello guys. Tunia hi khosunga dinga gin um tah, ajo teng le kineppi um tah go. Ama kin dan thenga kichenna kin gona hi ka jao ahi, ajo teng le. Chulai a, u teni, Paul Kuki Vlog ama channel a hi, themkhat kan ama chungchang thu hen lang, ajo teng le, ka koma ding youth, keiho youth president Pu Som. Amani jong hi tua hi a ong nalai ahin, vacancy ong nalai ahin, mi kitah, mi pha, ajo teng le. Akichenpi pi chu kisih lou ding ahi e ti chu. Kisih lou ding ahi e ti chu. Keima side na jong kan sei. झुकेगा नहीं साला। Ani ho na mi bol thei tah ahin. Ajeh jeh na, U Paul hi akitah behseh jeh a tu chan a hi adei bang. Ama in, numei, ama dei dan jong chu um nan tin hijongle, tulai chu numei, kei jong numei kahi in ama jong pasal hina a chu numei iji ding khat chu apha kidei soh kei ahin, ama akitah dungjuiya, mi kitah ding ajo teng le inchen phat a simkhompi ding nunga ahol ahin, akoi chu apha poi, hiti poi ti na ahi deh pon hijongle. Ama hi, keiho khosunga dinga, ahan lang jong ahitan, ajo teng le, mi kitah, mi pha, mi fel, Pathen ging mi, ajo teng le, insunga jong kineppi um tah, mi upa chu ahin. Hijeh chun, koi tabang a ong. Ahilou ahile. Single phet nalai. Single virgin phet nalai. Ki nalai ki. Tan nai lou. Jep tan nai lo. Ti ji a ji ni khat niang hospital ka chi lo hi. Iji chu hi in koi tabang. Nungah hon na gel thei diu va hile a contact number chu hin sei te ga sei nge. 83701375. Chu chu. Chu chu hi in chang he. Gollhang ong tam nalai in na. Ka khu va he. Hita he. Khosung mi ahan hian lang. Ahan. Langang ho. Gollhang ong ngen ngen. Molengphai gollhang ngen ngen. Chapang pha ngen ngen. Molengphai te hin nungah khel khel kati lou ve, numei pot pot kati jong. Ani cheng phot chu ahi jeng e o. Ani cheng phot phot chu ka dei o ahi jeng e. Akichen pipi koima kisi um lou di hi. Underpant sop ngai jong la ka sop ding, bra sop ngai jong la ka sop ding hi. Ka ti lom lom ma chu. Okay, guys. Tua hi program kichai na hin na. Jole photo shoot na kichi na lai ding hin na, tua program kichai, program kichai ding ni tan. Jole photo shoot na Geljang Resort langa kichi ding hin. Chalai til kimuto ta to, guys. Okay. Tua hi photo shoot dinga kichi ding hin na. Bak khan bol pa pai din tua. Phone hi Nene khut a, Nene dong khut a kan pe doh de ho. Man hin bol pan di tai. Hello guys. Tua hi monu le mopa photo session. Photo shoot ka bol diu ahi. Guys. See. Anung jui ding ho. Hi, in ti to. Ta mo nung jui ding ho. Okay. Tua hi. Chao gari khat. Gari li le nga a kahung kitol diu hi. Tua photo shooting a kache diu hin na, Jimmy, Boipuneo, Lulun. Chuban la kei jong heng e ga kap de, thu khat ga sei nge. Tua hi Geljang Resort ham ahilou le Green Hill ham khat jo jo kache diu hin na photo shoot ding ahi. Ha? Mun thum sei. Mun thum lang hi in na kache na diu hi. Ko, Pune lou a hi monu mopa ho to photo shooting a kache diu hin, ipi le amun lhun teng le na. Kap thei na chu khan kap diu hin ti ni. Ye chun bulap na top jong hoi de na. Ipi le mun lhun teng kimuto tau te, guys. Tu chun Hara Pahar, Green Hills, ka ga lhung chan in na. Tua hi photo shooting ding hung, kong kisai jing diu hin tin, hoilai lai ham chu na. Gari chi langa khat u, langa ni hin, bala kiho to na chi hi hin na. Nunga ho chu khat ve hin vlog phai phai nge. Bai, i dan in da lha uang. Oh. Ka da lha po ve. Ngam hui siam ni da lha u. Amun hi ve vo, compound hi. This is the compound. Na hung mu nu to va he lai ha. Kena khong to han di ba ke ni hi. Rail gari, rail gari. Koi koi na um ham, koi koi na um ham. As, nga niam chang a pu hi lama hin. Vang pha ta ka ta. Tuni lim kiban la khom khom diu chu, chu u zena. Ka khu thim diu ham. Mai lim. Ma zon pu. Wala. Tua hi Green Hill ka hung ta na. Monu le mopa hi langa khu photo shooting bol ding in. Bol le photo shoot na jong ipi, neo khat khat khan kap bol ding hin na. Video hi sao hung sao mai thei jong le, hung kingai thim tiuvin. Tuhin langa khu amaho sao jing bol lai tau na. Jole langa hung a. Tua camera pang hi singer Nene Doungel ahin, aman hin kap hi. Chuteng le langa khu mounu le mopa lim kilap pet. Ga kap di hi, guys. तेरे बिना। Haing ta, haing ta. Haing ta, haing. Mo nung jui ho he chu. Cha, Molenphai nungah kul nu. Cha, staff ho. Keiho kho dinga gollhang kul. Kipost dan hong cha khe mo thei dan dan hong. One, two, three. Langa khu, kaloi pau, jinei pau, langa khu akipost in, amu lel sese, langa kamu vale leu tai. Iti le kamu ta dem na kei jong hun. Nungah hung hi, mu dam, mu lou dam, kihe talou. Nungah hung kimu jou mai thei, kimu jou lou mai thei na. Jong le lungneo lou na. Pasal. झुकेगा नहीं साला बहनचोद. Last mong mong dinga kila go hi tauvin na. Cameraman hong la kiban ting ha yen tauve. Nu hin pa cha hin se ding hin a cho he, koi in amat uvam, ti chu ina vet lha diu he. Koima. Aji nei lou hi mo mo ni chu na mat nang na mat to thei lou. Tua photo shooting jouse chu kichai hitan, in langa kajut diu hitan na. Chaina khat nong ga sem tau ti video hi sao hung sao val hitan. Bula pana top chana ina vetpi jouse chunga kipa thu kong sei. Adang kidang a video min kimuto khom tau tin, tua in langa kache diu tan. In langa kache diu hita jeh in chan hin chai tau. Namang khau te, guys.